Banku Sentrál de Timor-Leste aprova ona lisensa preliminár ba Kaibauk atu sai banku. Governadór BCTL, Helder Lopes, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, liga ho Kaibauk ne'ebé rejistu atu sai banku. Liuhusi lisensa preliminár ne'e, fó biban ba Kaibauk atu prepara an tinan ida nia laran, preenxe rekizitu sira ne'ebé BCTL rekomenda, no daudaun ne'e, Kaibauk hetan ona lisensa nu'udar instituisaun mikrofinansas ne'ebé bele foti depózitu. Iha semana rua liubá, Banku Sentrál iha inaugurasaun edifísiu Kaibauk nian iha Maliana, ami anunsia katak ami fó ona lisensa, aprova ona lisensa preliminár ba Kaibauk atu sai banku. Ne'e ninia sentidu saida? Lisensa preliminár ne'e fó biban ba Kaibauk atu prepara ninia an dentro de tinan ida nia laran, preenxe rekizitu sira ne'ebé ke ami husu, enkuantu iha tinan ida nia laran maka nia preenxe ona, ami bele fó ona lisensa ba Kaibauk atu sai banku. Agora daudaun Kaibauk nia hetan lisensa nu'udar instituisaun mikrofinansa, mas ita la bolu dehan mikrofinansa. Iha inglés karik ita bolu dehan other deposit taking institution. Ka instituisaun seluk ne'ebé ke foti depózitu. Nia la'ós banku, mas nia bele foti depózitu. Ne'ebé hanesan palavra ne'ebé ke terkenal ne'e maka ida be mikrofinansa. Agora nia sei mikrofinansa, lisensa preliminár ne'ebé ke ami fó ne'e atu eleva nia sai banku, mas nia tenke presiza prepara ninia an lai. Espera ke tinan ida-ne'e, se sira preenxe rekizitu hotu, sira bele sai banku. Ema rekizitus lubuk ida. Atu sai banku ne'e la fasil. Nia tenke iha sistema eletróniku rasik, nia sistema tenke integra mai sistema ne'ebé ke Banku Sentrál iha, ha'u dehan sistema eletróniku finanseiru ninian ne'e. Nia tenke iha rekursus umanus, nia tenke iha planu negósiu ne'ebé ke di'ak, ne'ebé ke ami tenke aprova, nia tenke tuir padraun sira ne'ebé ke lei hatete ba oinsá instituisaun atu sai banku. Tanba ne'e maka iha ne'ebá ami tau hotu. Kuaze, ita kuandu ko'alia sobre Kaibauk ninian, ninia prezensa iha áreas rurais ne'e kuaze boot. Tanba ne'e maka sira, em prinsípiu, nia prezensa ne'e di'ak ona, nia atividades finanseiras ne'e di'ak ona, só ke nia presiza eleva tan ninia bid balun atu preenxe rekizitus ne'ebé ke ami kasa hodi bele sai banku ho própriu. Portantu, atu sai banku ida la fasil, nune'e Kaibauk presiza preenxe rekizitu sira ne'ebé iha, tenke iha sistema eletróniku finanseiru, tenke integra ba sistema sentrál, iha rekursu umanu ne'ebé natoon, inklui iha planu negósiu di'ak, tuir padraun ne'ebé lei hateten, oinsá instituisaun atu sai banku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.